Tikulandireni, okondedwa omvera, lero pa 14 February 2024, and it happens to be on Wednesday, while my time says 31 minutes after 18 hours, chigawo chimenechi chakumadzulo, ndipo muli ndi ine Ben Longwe. Ena amafunsa kuti bwanji mwakhala chete? Iyayi, ndimapereka mpata kwa audio imene anatulusa Commandant Osman Jumani, Jumani Osman kaya Osman Jumani from Durban, kuchokera ku Whispers. Anatulusa audio imene ndinayimvesera mwina 10 times. Ndikuimvesera audio imeneyoyo, kuitenga audio ja ndikuimvesera, kumaliza ndikuipangaso play, ndikuipangaso play, siku linalinso kuimveseranso. Ndimapereka mpata, ndinayigawanso kwambiri audio imeneyo magulu osiyanasiyana, ndikuwagawiranso anthu ena. Ndikuona kuti koma munthu ameneyu anazama kuopsa. Ine ndimanena kuti ndimayankhula za malamulo, koma Osman Jumani anandidutsa pamenepopo. Ndeye inenso ndachita kuona kuti koma mnzanga yunso sizibwananso yayi. Pena pake padzanapo ananena kuti ayi, Charles Ben Longwe timukhutire kaye, timudyere nsima, tikakhuta nde. Komano ndifuna ndikuwuzeni kuti ineyo munthu akayankhula zinthu zomveka bwino ndimayamikira, chifukwa nsanje ndilibe kuti ndinene kuti iyayi, ndiziyapanga attack. Iya, I took that audio kwa anthu amene munaona, ndinayitumiza magulu osiyanasiyana kuti muyimvesere, koma kumvesera kwa mwina anthu ena ndine kunali kosiyana. Ine ndimamvesera nde ndinali ndi mafunso, mafunso ambirimbiri amene ndinali nawo. Mafunso kuna kuti mwana ngati uyuyu Osman Jumani, Jumani Osman, akubwera ndi mfundo zokhwima kwambiri ndi zozama kuopsa zimene akubwera nazo kupitisa ku gulu komanso ngakhale ku DPP. Ndikumadabwa kuna kuti ku DPP timanena kuti akuti professor ndi lawyer, APM, Professor Arthur Peter Mutharika ndi lawyer, a George Chaponda ndi lawyer, a Charles Muhango a lawyer, kandani ndani maloya, a Bright Msaka aloya, kwangozaza maloya ndi ma economist. Then ndimazifunsa kuna kuti being lawyers, do they have time kuwerenga constitution, kuti constitution imati chiyani ndipo ikuti chiyani, imayankhula zotani? Ineyo I fully doubt kuna kuti ma lawyers amene ali ku DPP ndi ma lawyers yeniyeni. I think chifukwa kuti ku America anthu amagula madigiri, anachita kungogula ndikukhala nazo, ndikubwera ku Malawi kuno ndikumatiopseza kuti ifeyo tinapanga za law kapena tinali aphunzitsi a law, timaphunzitsa za law. Let me tell you guys, Jumani Osman anafika pakatikati pachilikati kwipi, anthu ajo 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 amberefuti ali mwabiti, anafika pamene popo akulosati masewera. Amene simunayimvere audio imene Jumani Osman anatulusa, tayisakeni muimvere mumve. So I was giving a chance kuna kuti anthu amvere. Then mazifunsano kuti kodi nthawi zina zake tikamapeperesa Amalawi, Amalawi tu ndi anthu anzeru, amazindikira. For example, kwatuluka chigalimoto, akuti chigalimoto chimenecho mwana wa professor anagulira, yet we know very well kuti malemu Bingu wa Mutharika amatenga forex mdziko muno ndikumakabanka maiko akunja. We know that, palibe angatipusise. Dziko linasowa forex, dziko linasowa fuel, ndalama zimasowesedwa ndikumapitisidwa kumakabanka maiko akunja. Zimenezo tikudziwa, ndipo tikudziwa kuti maiko akunja ku America kuli ndalama za nkhaninkhani za malemu Bingu wa Mutharika. Ndipo aprofesa anachita kunena kuti iwo akhoza kukhala president ngakhale kuti asamalipidwe, kutumbwa ndi ndalama zimene abingu anakazizala maiko akunja. Mwina ndizikukumbusana Amalawi, musamayiwale zimenezi. Munayiwala Professor Arthur Peter Mutharika pa kampeni 2014 amanena kuti iwowo akhoza kukhala president wa dziko osamalandira ngakhale salary, chifukwa ngolemera kale, chifukwa kuti abingu anakazala kale ndalama. Nde zikamachoka ku America, zikanakhala kuti mwina mwake zikuchoka ku Tanzania. Zikanakhala kuti mwina mwake zikuchoka ku Mozambique, tikanakhala ndi zinthu zina, koma zikamachoka ku America timazoti ndi zathu zomwe, ndi misonkho ya Malawi imene inabedwa mu nthawi ya Bingu wa Mutharika ndi mu nthawi ya ndani, ya nthawi ya a Professor Arthur Peter Mutharika. One of the things mene sadagwirizane ndi amayi Joyce Banda Bingu ifoti amaba okha. Vice president wawo analibe mwayi umenewo. Ndifake a vice president nawo atapeza mwayi kukhala president, nawo sanayambanso kuwumula pamene amadziwa kuti timawumula apa. Samanamizane, dziko linolo ndi laling'ono kwambiri. This is Malawi, mwayiona. Koma nkhani yanga si imeneyo. Nkhani ndiona kuti kodi ku DPP komati muli ndi malawyers, kodi malawyers akewa ndi malawyers a mtundu wanji? Ona kuti constitution yanu yeniyeni ya DPP simuidziwa, constitution yanu yeniyeni ya dziko simuidziwa. Mumangodziwa kuti muli ku Page House. That is a Page House, that is not a DPP office. Lero tikumasuleni chifukwa musamatenge ngati ife makape. Page House ija ndi retired home ya Professor Arthur Peter Mutharika. It is not the office of DPP. IMCP akakhala ndi zawo zochita zokhuza chipani amapita ku Blantyre, ali ndi ofesi yooneka bwino mbaliso mwa msewu. Ku State Center ku Lilongwe ali ndi headquarters imenenso lioneka bwino. They do their things. Achimwendo Banda akafuna kupanga za MCP amakumana ndi anthu ku headquarters. Aelson Howa akakhala kuti ali ndi zawo zochita zokhuza chipani amakakumana ndi anthu nde muone kuti anthu amenewa anamanga maofesi amenewa wa before democracy, long time ago, and those offices, they still exist. Koma apapapa DPP inali mboma for 16 years, 16 years, not 15, 16 years ali mboma, 16. Bingu wa Mutharika ndi mai Joyce Banda anagwesa 10. Professor Arthur Peter Mutharika anagwesa 6 years, no office, nothing. Now you cannot say kuna kuti Page House ndi office ya DPP. No, you cannot do things ku Page House ndikuna kuti zimene tapanga ku Page House kuno zikupita ku Parliament. No. Tiuzane chilungamo pamene fa ena amati, "Hey, apanga decision, apanga decision." Ma decision enawa titsutsa, mwayiona imeneyo. Ma decision enawa tizitsutsa, tiziti ya decision yakachitikira kuti, mwayiona. Akafuna kupanga ma meetings akumakabuka ku Nkopola Lodge, Ku Nkopola Lodge. Koma ndalama za nkhaninkhani ali nazo ku America za Amalawi zimene amazisunga. Guys, let me tell you, anthu ena ake akuyankhula aye mwakuti ndinafunsapo funso limene mpaka na lero sindinayankhidwe, kunena kuti ineyo Ben Longwe ndinalalatira ndani uyu, ndani uyu, mwana wa Achakwera, Chifukwa anagula pharmacy mulilongwe ya 2 billion. Ndinalalata, inathameja mpaka chaka kutha ndikuyankhula. Komano tinayiwala kuna kuti mwana wa Professor Arthur Peter Mutharika anapasidwa 7 billion, 7 billion. Ndikuna kuti ali ndi kampani nake akupanga za Escom chanja, 7 billion kunapasidwa 7. Ife tinalalata 2 billion imene sitikuiziwa kuti inachokera kuti, imene anakagula pharmacy. Kamoyenda mwawo mwa azungumu, maiko akhala kuyendawa, sitikuziwa mpaka na pano, tilibe umboni kuti ndalama inabedwa mboma kapena ayi. Komano ndalama imene anapasidwa, tadikira, 7 billion inaliona kuti kuchoka kuboma anthu nkumadziwa, ndimana kuti boma limenelo siliba, silitani, silitani. Lero ndifuna ndikuwuzeni Amalawi, ndifuna ndikuwuzeni, musapusitsidwe ndi ndale zopusa, ndale zopanda sogolo. Mawa pano ndibwera kuzasakatula chimodzimodzi. Awawa ndi ma headlines amene ndikupereka, mahinti amene ndikubwera nawo mawa, mahinti mawa mamawa. Amalawi mukonzekere, ndikubwera ndi mahinti ovuta kwambiri amene ndifuna ndikuwuzeni. Tili ndi nkhani za ulimi mdziko muno, tili kulimbikisa alimi kuti azilima ulimi othirira. Ine Ben Longwe ndikuyenda ndikutenga ma videos amene sindinaponye pa social. Tikulimbikisa anthu kuna kuti asamakhale moyo ndi moyo odalira boma, koma boma lizidaliranso anthu. Ndi two way traffic itu. Boma anthu asamangodalira boma, komanso bomalo lizidalira anthu. That is why nthawi ya malemu Kamuzu Banda amayendera mbewu. Akayendera mbewu zija, anthu akachita bwino amagulanso mbewu zija ndikukazika ku ADMARC. Lero lomwe ADMARC chimanga mulibe. Funso ndimana kuti aChakwera sakugula, sali ndi chimanga mu ADMARC. Ku ADMARC kulibe. Munalima? Funso limenelo, munalima? Chifukwa nthawi ya Kamuzu mu ADMARC makhala chimanga chimene anthu ankalima. Akalima, boma limagula. Likagula chimanga chija makayika ku ADMARC. Anthu chimanga chikathera amapita ku ADMARC kuja kukagula. Ndenu muli pa social media, "Hey, chimanga kulibe ku ADMARC, chimanga kulibe ku ADMARC." Kodi aChakwera ali ndi minda kumwezi? Ali ndi minda kumwezi kapena ali ndi minda kuzuwa kumene amakalima azikabweresa chimanga? Nimasa chimanga chopita kwa ADMARC chimachoka kwa inu anthu, eh? Anthutu amalima kuthira ma fertilizer. Achina Khondowe ajani ake akang'ombe House kali kuti hotel amene ajawo, zimene zija, ma building amene ajawo. Mwina ndikuuzeni, aKhondowe anali anzanga ine ma 90s, anali anzanga ine. Anandiuza kuti, "Mphwanga, ndifuna ndikuuze." Nditapita ku nyumba kwawo kandi ku 49 kumeneko, nthawi imeneyo ndapitizanso ku Kalikutu kacheza nawo, awuzi, "Mphwanga, zonse zimene ukuzionazi kuchoka kumunda ku ulimi." Anthu amalima modetsa nkhawa. Inuyo panopo munagulisa minda, minda munagulisa, munatenga minda ija kugulisa, ndalama zija kuyendera transport kumapita ku South Africa. Munatenga ng'ombe zimene atatu anu anakusirani, munazigulisa ndikumanyamuka kumapita ku South Africa, kumakanamiza anthu kuti ndinu asing'anga. Musali asing'anga. Kwapululira masamba bluegum kuno ndikupita nawo ku South Africa, ndimauza kuti ine ndising'anga otheratu, mutagulisa minda kunoko. Mulibe wolo munda, mulibe chani. Nimana kuti, "Hey, aChakwera, mu ADMARC chimanga muli." Kodi chimanga chimene chimapita mu ADMARC chimachoka kwa ndani? Nimasa chimachoka kwa inu anthu. Ndengati inuyo simukulima, ku ADMARC kukwapezeka chani? AChakwera lero mumve Amalawi, alibe munda kumwezi, alibenso munda kudzuwa kuti kumeneko ndimwe kumachoka chimanga. Ndeti kulimbikisa anthu mdziko muno kuti azidaliridwa ndi boma, kuti boma lizikhala ndi chimanga ku ADMARC, ndifeyo tilime ulimi othirira. Mukamaona kuti ayi, ku Israeli, tafunseni kumene kulibe season. Every season ndi season yolima. Mayiona ameneyo, anzathu aja siosauka. Ife timasiya munda onena kuti kuli madzi, tikhoza kukumba zitsime ndikumathirira uli. Zimenezo zimene zinabwera ndi malemu Bingu wa Mutharika, imene amanena kuti ulimi wothirira, irrigation, kumathirira ndi ma treadle pumps. Zimene anthu munasiya, zimeja munasiya. Mukufuna Chakwera abwere azakulimireni, azakuthireni fertilizer, azakupalireni munda. Akapalirapalira, akolole, atonole chimanga chanu, achike m'matumba, nde muziti boma ilo, boma ilo. There is no government that will do that, believe me or not. Ndipo ndikhoza kukusimikizani kuna kuti nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika chakudya chimavuta. Leronso ndipeze mwayi lero okuwuzani kunena kuti lero muone kuli achinandani Bushiri akugawa chimanga, agula chimanga uko. Poyamba timanena kuti akugula chimanga cha business, koma tinalakwisa. Ndi apepese a Shepherd Bushiri chifukwa I attacked him at some point. Koma panopo ndaona kuna kuti no, munthu amagula chimanga choti agawe, kandi chimanga chokwana 14 ka billion chokuti agawe mdziko muno. Afuse na Professor Arthur Peter Mutharika ngati anampasapo mpata Shepherd Bushiri ogawa chimanga. Kudowa kulibe chimanga, anthu akufa ndi njala. Nthawi ya Professor Shepherd Bushiri amafuna apite umeja akagawe chimanga, anamukaniza. To the end of the day, Chimulirenji vice president wochoka pa Ntcheu kwawo kwa Mai Gertrude wa Mutharika, kwawo bale wawo wa Mai Gertrude wa Mutharika, anatenga chimanga choola ndikupita nacho kudowa kukagawa kumene. Kuti mundiuza kuti kudowa angavomerenso DPP? Kulibe tu zimenezo. Ndifuna ndikuwuzeni zimenezo. Bushiri atafuna kuti akagawe chimanga kudowa nthawi amene amakhala ku South Africa, a DPP anankana. Ndipo Bushiri kuchoka mu dziko munomo kuti azipita ku South Africa chifukwa cha usogoleri wa DPP udamukana Bushiri mdziko muno. At some point anamusowesapo Bushiri. Ndimene amakapezeka ku South Africa kukayambisa utumiki ku South Africa. Kubwera kwa Bushiri kuno chifukwa cha Achakwera. Lero Bushiri akumanga zimene akupanga, akuti kachani city, Goshen City ku Mangochi. Nthawi ya Bingu wa Mutharika, nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika, zimene sizingachitike, azatilanda boma. Amakhala nthawi zonse kuteteza boma ngati boma ndilawo. Lero ndifuna ndikuze na DPP, boma silanu, boma ndilathu life. Chimene chocho nde mudziwe, we make decisions. Mukamapanga ma decision akuti, "Ah, boma likuchoka mwa Chakwera likubwera kwa ifeyo," ma decision amene ndi opusa, siyani, muleke zimenezo, chifukwa lero anthu ali ndi ufulu omapanga ma development mdziko muno, kumamanga ma city mdziko muno, kumagawa chimanga mdziko muno, pamene inuyo masekereza anthu, anthu ndikumafa ndi njala, kumasekereza anthu kuti asagawe chimanga. Lero achina Bushiri akugawa chimanga, mwayi umene kunalibe. Ndipezepo mwayi umenewo amene ndi ma hint, ndikubwera nawo mawa, ndiyayike mwa ndondomeko. Mdziko muno tiziuzanamo chilungamo, tisamabisirane yayi. Ndikufunanso ndipereke hint imene Dr Lazarus McCarthy Chakwera anapereka mpaliamenti dzulo, dzana kaya. Atalowa mpaliamenti ananena kuti kwa zaka 20 ndalama za boma zakhala zikuyikidwa m'mabanki ang'onoang'ono osiyanasiyana, kaya Malawi Revenue Authority, ndekuti ndalama kaya akasiya ku National Bank, ena akasiya ku FDH Bank, ena akasiya. Boma likakhala kuti lilibe ndalama, amakakongola ku mabanki kuja with interest. Who was benefiting? Amene apanga benefit ni ndani? Achakwera achosa ma accounts okwana ka 21 amene achosa umenejo ndikukasiya ku Reserve Bank, kunena kuti ndalama zipita ku Reserve Bank, chifukwa boma limakongola ndalama zawo zomwe ndikumapereka interest ndalama za boma. Mwayiona ameneyo? Ndifa chake zinali zosavuta. Lero ndifuna ndiyawuze Achakwera kunena kuti musangochosa ma account amene mwachoseramo kukasiya ku Reserve Bank, mupangenso audit kuti kodi ndalama zimene zimagwira ntchito bwanji, chifukwa ndalama ngati za ESCOM zimapezeka kuti a DPP amakangozitenga ndikumagwirisa ntchito zimene tikufuna tione 2024 anthu akumangidwa. Achakwera, zimenezi ndinakuuzani za manda ku Mzuzu, za manda kuchani, nakuza ndizikukumbusani mass grave ya ku Mzuzu, mass grave ya ku Mzimba imene a DPP apanga cause mdziko muno. Panoponso imene iso iyi imene mwayipiyambayi, imene ndi mass grave tu yapha anthu mdziko muno, kukhala muli njala pamene ndalama tili nazo zili ku mabanki kumene anthu amakalamula. If you remember very well, kunali 2019 a DPP analamula FDH Bank kuti tiuse 4 billion impase chair wa MEC kuti ayendese mwachinyengo, ndi imene makagula ma Tipp-Ex aja amakapezeka ma tally centers kandi ma polling centers. 4 billion imene inabedwa, alufandika amatuka thukuta chifukwa chonena kuti amadziwa kunena kuti amatuka thukuta mu court chifukwa choti ndalama zimene amagwiritsa ntchito pobera mavoti zinali zobedwa. Nde ineyo Dr Lazarus McCarthy Chakwera ndikufuna pamodzi ndi dziko lonseli, kupatula DPP okhawo, tikuyamikireni pa zimene mwachita kuchosa ma account aja ndikukasiya ku Reserve. Komatu a Dr Lazarus McCarthy Chakwera, ntchito simunamalize, ntchito imene simunamalize mpaka na ife Amalawi tikhutire. Mupeze amene amapanga zimenezi, ndalama zimapangidwa bwanji, zimayenda bwanji pa 20 years pamenepo, audit amene mumpeze kuti uyu amapanga zakuti, tiyeni njatani. Musatengere kuti sizandaleso iziyayi, zimene zachilungamo. Inuyo mukuyendesa dziko, chimene chocho muchidziwa Chakwera. Inuyo mukuyendesa dziko, zimene mwapanga inuyo ndi kuyendesa dzikoko. Mupange audit mabanki onsewo, muone kuti ndalama zimayenda bwanji, zimachitika bwanji. Tonse tiyankhandwe, tiyatsidwe michira, tiyankhandwe tonse, mutiyase michira Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Ine Ben Longwe ndamene ndikunena zimenezi, palibe atsutse, palibe atani. Mutiyase tiyankhandwe michira timene titiziyaka, tizinkana tiyaka kuyasa minda ya Afilisiti. Tikufuna dziko lino likhale dziko lokomera anthu onse. Mwaliyamba tsopano dzikoli. Ine ndikuyamikire na Dr Chakwera. Awo ndi ma hint amene ndibwere nawo mawa mamawa, chifukwa chosowa ndiye ndatiya ndibwerese ma hint, ndimenye mmene ntchito simunamalize. Ngati aChakwera mukunena kuti mwachosa ma account, mabanki ang'onoang'ono, ma account okwana ka 21 mwakasiya ku Reserve Bank, ineyo ndikuti yayi, aChakwera, mukunama. Inuyo ntchito imene simunayimalize. Audit iyendeponso pamenepo. Ankhandu osamaba ndalama kumene kuja kumalamula chosani 4 billion ipite ku MEC. Tiye nawo abwere, chifukwa pano tikunena pano oba nkhuku ali ku Maula, ali ku Chichiri, ali ku Zomba prison, ali ku Mzimba prison, ali pa Nkhata Bay prison, ali ku Ntchisi prison, ali ku Nsanje prison. Okuba nkhuku azazazaza amene mucha, pamene anthu amaba mabiliyoni ndikumatenga maakaunti aboma ndikumakasiya mabanki ang'onoang'ono, ndipo ndalama zimene zimabwerekedwa with interest, zimenezo zikufunika kuti zibwezedwe. Mwayiona ameneyo? Pali chipani china chake chikufunika kuti chimenecho muchione bwinobwino. Pangani audit, mupange audit ku State House kumeneko, kuchoke ma auditors mwachangu changu, chifukwa mukazayamba nthawi imene nthawi ya campaign, azana kuti mukupanga campaign. Koma no, time is now. The people must see the results. Ntchito za manja awo ziyachitire umboni. Ndibwerezenso pamenepo, ntchito za manja awo ziyachitire umboni. Ndilekeze pamenepo. Munali ndine Charles Ben Longwe. Tereranyana bwana pabwalo sakuchoka galu wankota sakandira pachabe. God bless you, bless you, bless you.